Literal may pagkaon ng baboy dili. Pagkaon eh. May pagkaon. Okay. Basta masud sa ginawaan. So ang pag-ingon nimo nga ang baboy nga dili makaon sa to pa dili literal ang baboy pagkaon. Dili. Dili. Oh. Musulod man ang sipon sa baba. Apan ang mugula sa baba ana gikan sa kasing-kasing og maokan ni ang makahugaw sa tao. Mga daotang mga sa mga malitok sila diyan, mga sakit diyan. Dili baboy. Dili baboy. Padayon ta. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga budaotang huna-huna, di ba? Pagulo, pagparapaw, pagigilawas, pagpangawat, pagsaksing baka. Oy, baboy. Panulti sa pagbuling sa dungog. Sa 20. Tudling 20. Mao kini ang makahugaw sa tao. Mao di ay. Dili baboy. Walay. Na Walay pagpanghunaw. papahugaw. Dili makapahugaw sa tao. Agay. Sige, dili siya patagay ko chance nga mo tanan Nag-ingon inya ko nimo. Nag-ingon siya diri or ingon Lagi siya. tagay may chance mo tanan. Magutasaw ka isa. Nag-ingon siya. Nag-ingon siya diri oh. Ako nagbiskina kong guro. Nag-ingon siya diri. Relax lang. Nag-ingon siya diri. Nag-ingon siya. Ang buta mag-agas buta mo sabay ko dias pakabuta taga ko sa. Kani malinis siya ang sugo sa pulo sa apo. Diya siya mo kana. Tanan ko ako basa ko be. Ang magkaon siya sa tao. Okay, basa ko ha. Ang iyang premise niya ako nilingon si brother nga kanang mga musulod sa baba dili na to consider na nga hugaw. Kay katong manggawas, mga tae ko mga sipon, mao ko na to'y mahugaw. Sa to pa, ang musulod sa baba, okay tanan. Ang iya, literal yung pagkasabot. Dili tiral dili. Dili literal. Nya baboy kay literal man ha. Hugos yun na naabot ni masun sa imong ginawaan. Hindi man mapunso na gawa sa baba literal. Masun masun. Nalibo kay noong kog sa mo tani. Literal man. Unsa wag yun si tinuod? Ang pulong pagkaon. Ang baboy literal. Literal nga ipakaon ang dili pagkaon man. Literal nga ipakaon ng baboy dili. Pagkaon eh. May pagkaon. Okay. Basta masud sa ginawaan. Imong gibasa ganina ang mga butang nga makahugaw. Kadtong pagpanapaw masud sa baba. Agay. Hugaw ginabuhata. Dili ba? Ba. O man yung pagkapahugaw sa tao. Mao lagi. Ang buta na ba masud ba siya sa baba? Pagkaon ba na? Ato pa dili to literal ang ipasabot. Oh, dili. Dili. So ang pag-ingon nimo nga ang baboy nga dili makaon sa to pa dili literal ang baboy pagkaon. Oh, dili. Dili. Bawal lagi ang baboy. Sulod. Bawal lagi ang baboy. May bawal man sa imong mukha o masusin mo maginawaan. Tanawa ha. Uy, nalasin. Subon ako. Bawal ang baboy. Jay. Yun makaon ng baboy dito. Tanang Tingin ko. ang paak dito kauna, di ba? Karne baboy makaon. Karne. Dire ra puto. Sige. Ang tanang ko. Tanang ko balik. Panigid ko, sopak ko. Ingon ka nga ang baboy. Hindi mo makaon ng baboy eh. Sige na. Ingon ka ba nga ang baboy? Pwede ipakaon. Tungod kay ingon ka din. Tanan nga musulod, pwede makaon. Akong putana si mo ganyan, literal ka na. Dili literal. So ang baboy, dili pagkaon. Eh dili man literal. Lahi man ang ipasabutan ni sa to pa dili baboy ang ipasabutan. Literal mo sa sabot ng kanon. Salamat kayo niyang. Bye.